Mob laug vim nco koj kuv me nraug Hmoob. Ntu lawm, mob laug tag vim yog txoj niag kev nco koj xwb os me nraug Hmoob. Ntuj os Hmoob os Hmoob, nej tsis paub tias txoj niag kev ua hluas nkauj nyob mas cas niam yuav nco nco txiv leej tub os, nws mob laug tas nrho. Ua qee tsam mas xiam hlwb tag nrho, twb tsis nco qab kawm ntawv, tsis nco qab noj mov, tsis nco qab haus dej tag nrho. Tsis pub kom nkim lub sij hawm. Zaj neej neeg ntawm no hais tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob teb chaws Los Tsuas thiab koj kuj muab koj zaj me neej neeg ntawm no tuaj rau kuv pab tham rau saum huab saum cua no. Txawm kuv tham tau zoo li cas los peb sawv daws los soj qab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb nws zaj me neej neeg ntawm no yuav txaus tu siab npaum li cas. Nyob rau xyoo 2000 ntawd kuv kuj tuaj mus kawm rau Nroos Nroj. Kuv lub npe hu ua Maiv Paj tab sis kuv tus hluas nraug nws lub npe hu ua Npis. Lub sij hawm kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv thiab kuv ib tug me phooj ywg wb kuj tuaj mus kawm ntawv ua ke. Ces thaum ntej ces wb kuj tuaj mus kawm rau hauv Vias Cas, wb tuaj mus nyob rau tim hom phav. Ces wb tuaj mus kawm ntawv ua ke tab sis vim yog lub caij nyoog ntawd yog lub caij nyoog peb sawv daws tuaj mus sau npe zom zaws, peb yog tuaj mus kawm ntawv ua ke. Ces yog li lub sij hawm ntawd kuv tus phooj ywg wb kuj mus nyob tau tsev hom phav ntawd li ob peb hnub lawm thiab ces peb kuj mus nim no cuv npe, ces muaj ib tag kis ces wb txawm mus cuv npe ces wb cuv tag ces wb tawm los sab nraum no ces txawm pom Npis thiab Npis ib tug phooj ywg hu ua Nuj no nkawd tuaj mus cuv npe thiab. Ces peb kuj sib pom me ntsis me ntsis li ntawd ces nyias kuj los nyias vaj nyias tsev lawm thiab. Ces txog lub caij nyoog uas xib fwb lawv ho los qhia ntawv ces lawv mam li xa xov rau peb kom peb ho rov qab los mus kawm ntawv dua. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd peb kuj rov qab tuaj mus so, nyias so nyias chaw dua ces rov qab mus nrhiav kev kawm ntaub kawm ntawv dua ces nyias kuj nyob nyias li qub thiab. Ces lub caij nyoog ntawd ces neev hiam kuj tab tom tuaj cuv npe kawm ntawv lauj, ces lub sij hawm ntawd tsis tau mus kawm ntawv thiab lauj, ces peb kuj nyob kuj muaj sij hawm mus yos ua si thiab kuj muaj sij hawm nyob ua si hauv tej hom phav kuj nyob tu yus tej khaub ncaws, tu yus tej phav ntawv, npaj me xom me npiv me ris tsho tib si es yuav npaj kawm ntawv thiab lauj. Ces thaum ntawd Npis thiab Nuj nkawd thiaj li ncig tuaj txog tim peb hom phav ces nkawd thiaj li tau tuaj yaum kuv peb mus ua si. Ces thaum ntawd ces tab tom txog nim no Nplog lub npoo dab tsi, npoo rag nkoj lauj, ces peb tab tom pem ua si. Ces peb mus ua si ib hnub, ces hnub ntawd ces kuv cia li, kuv thiab Npis wb thiaj li sib nyiam. Ces wb thiaj tsis muaj tsheb, ces wb thiaj li, kuv tus phooj ywg nrog Nuj ho kuv nrog Npis, ces wb thiaj li pais, peb mus ua si deb deb los txog ces peb thiaj li los noj mov ua ke ntawm wb hom phav tag ces nyias kuj mus nyias tsev lawm. Ces dhau ntawd los ces wb txoj kev sib hlub yim ntev los yim sib hlub zuj zus, ho zoo nkaus li kuv los tseg tsis tau nws, nws los tseg tsis tau kuv lawm lauj. Ces thaum no wb sib sib hlub kawg li ces wb thiaj li tau sib tham tas li, tab sis nyob rau hauv uas tsev hom phav ces kuj muaj lam npiaj, lawv kuj yuav tsis pub cov txiv neej dhau los mus tham hauv peb tej hom phav thiab. Ces yog li ntawd leej twg yuav los ces yuav tsum tau tso cai rau xib fwb lawv thiab lawv thiaj li tau nkag los thiab. Ces yog li ntawd kuv saib kuv los kuj nyiam Npis ho Npis los kuj nyiam kuv lawm, ces yog li ntawd kuv thiaj li tau tawm pais xauj tsev nyob sab nraud, ho Npis los Npis kuj tawm los xauj tsev nyob sab nraud thiab. Ces wb thiaj li tau los nyob ua ke, ces kuv tus phooj ywg los kuj los, ho Npis los kuj los, Nuj los kuj los thiab, tab sis mas nkawd xauj tsev nyob rau sab tod thiab peb kuj xauj ua ke nyob ua ke ntawd thiab. Ces yog li ntawd, thaum no Npis thiab kuv wb muaj txoj kev sib hlub lawm. Ces tom qab no ces Npis thiaj li tau coj kuv mus saib Npis lawv lub tsev. Ces coj kuv mus saib lawv tag ces lawv niam lawv txiv txawm tsis tshua pom zoo Npis wb sib tham lawm lauj. Ces lawv txawm txwv txiav Npis heev heev, tsis pub Npis tuaj tham kuv tuaj ntsib kuv lawm. Ces Npis los Npis kuj tsis qhia kuv, tab sis mas nyob li ntawm kuv tus kheej kuv saib Npis lawv kuj yog ib tsev neeg uas lawv yog ib tsev neeg tsis tshua muaj quam txum thiab, zoo li lawv tej kwv tej tij los zoo li tej kwv tej tij los zoo nkaus tsis tshua hais lus thiab, ces zoo nkaus kuv los kuv kuj xav tias o lam tham mus, yog tias lawv yuav yus los yus mam li yuav, ho yog tias lawv tsis yuav los yus kuj tsis txhob yuav lawv thiab, es nyias nyob nyias vaj nyias tsev los kuj tau. Lam tham daws lub caij lub nyoog lub sij hawm yus tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv li no xwb. Tab sis lub ncauj hais li ntawd los lub siab twb tsis tseev, tham mus tham los lub ncauj hais tias muab nws tso tseg no los lub siab yeej mob khis rhe, yeej tsis xav tso nws mus rau leej twg li thiab. Ces nws los nws nyiam kuv, ho kuv los kuv nyiam nws lauj. Ces sib tham mus tham los, muaj tej tsam ces wb sib qawg quaj sib qawg quaj. Npis niam thiab Npis txiv lawv pom zoo yuav cov tib neeg, txawm nws tsis txawj ntaub txawj ntawv los tsuas yog nws yog ib tug neeg loj loj siab siab, nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj xwb ces lawv yeej yuav yuav los ua lawv tus nyab. Ho tus tib neeg txawj ntaub txawj ntawv thiab muaj lub laj lim tswv yim zoo ces lawv tsis tshua nib nyoos lawm, lawv tsis kam yuav los ua lawv tus nyab. Ces yog li ntawd ces thiaj ua rau Npis chim chim siab kawg. Ces Npis thiab Npis txiv nkawd kuj sib ceg ntau ntau zaus txog ntawm Npis wb txoj kev sib hlub uas wb pheej sib tham tso tsis tau cia. Ces ua mus ua los lawm wb los kuj kawm yuav luag tiav lawm thiab lauj. Ces lub caij nyoog ntawd los kuv kuj raug mus fwv ngas fwv ua hoom rau lwm lub zos lawm. Ces Npis nyob los Npis nyob nco kuv kawg li thiab Npis yeej nim no tsis tham hluas nkauj li, nws yeej tos ntsoov kuv ib leeg xwb, ho kuv los kuv yeej nyiam nws ib leeg, tos ntsoov nws ib leeg xwb. Mus nyob rau pem toj roob, nws mus xam tej niag chaw muaj xam nyas hu rov qab rau Npis. Ces ntev mus ntev los ces wb txoj kev kawm kuj tiav hlo ib lub. Ces thaum no ces lawv niam lawv txiv txwv txwv tsis pub Npis tham kuv lauj. Ces kuv xav tias tso nws mus nws tso txoj kev nco ces muab khaws rau kuv ib leeg. Ces Npis txiv twb tuaj coj Npis mus yuav Npis lawv tus phauj tus ntxhais lawm. Ces lawv tus phauj tus ntxhais no mas nws tsis tau kawm ntawv dua li, nws nyob hoob pos ob xwb mas nws ua lag luam los kuj tsis tau txawj ua thiab nws tsis paub ntawv ces yog yuav tau los ces kuj yog nyob dawb thiab xwb. Ces kuj tsis, nim no lawv los lawv kuj tsis muaj liaj teb rau cov neeg tsis txawj uas khwv noj khwv haus los ua thiab ces lawv yuav tau los ces kuj yog yuav los nyob dawb lawm xwb ces lub caij nyoog thaum ntawd kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub kua muag niam nrog tas li. Pw mas niam, kua muag mas niam ntxaum ntxiav tej niag hauv ncoo lawm ob peb lub. Nco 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 koj xav tias yuav ua cas thiaj tseg tau, yuav cia li mus yuav kiag koj los koj niam koj txiv twb tsis pom zoo. Es cia kuv ua ib siab es kuv tsis txhob tos thiab tsis txhob nco koj lawm. Ntshe wb daim ntawv nyiaj keeb pog txwm yeej tsis sawm los ua niam txiv, es ntshe wb yeej nqa tau daim ntawv nkauj ntawv nraug los ua nkauj ua nraug nyob lub ntiaj teb no sib tshua xwb, wb thiaj li tsis sib tau. Es cia koj mam mus koj es kuv mam li mus kuv, es kuv muaj leej twg ntshaw los kuv mam li mus, es kuv tsis muaj los kuv nyob kuv es tsis txhob xav txog kuv lawm. Kuv niam xav txog wb tej me kev mus ua si, txog ib cim me npus mas wb niam mus lawv xyab thov tus ntxoov mlom daj. Wb niam mus ua si puag tim tej a nub xa vaj lis, koj thaij kuv duab kuv thaij koj duab, muaj dab tsi los ob leeg noj. Sib sib hlub los tau peb plaub lub xyoos diam es wb tsis sib tau ces koj mus es kuv nyob es txawm kuv yuav nco koj npaum li cas los kuv yuav tau tswj kuv tus kheej kom tus li tus tau es kom kuv ua tau ib tug neeg zoo. Txawm li cas los kuv ua koj tsaug nawb Npis. Koj txoj kev ua zoo rau kuv es koj qhia kuv txhua txhua yam, kuv yog ib tug neeg kawm tsis tshua keej. Muaj koj los qhia kuv txhua txhua yam, muaj koj los cob qhia kuv kom kuv rais ua ib tug neeg txawj ntse, los ua hauj lwm nyob raws tej laj hoob kas los kom kuv muaj lub laj lim tswv yim zoo thiab kom kuv muaj peev xwm, thiab kom kuv txawj ua mov zaub qab ib puas tsav yam, yog ib tug niam tsev zoo. Es koj tej me kev qhuab qhia kuv no, niaj hnub no ces kuv hais qhia rau koj hais tias kuv twb coj koj txoj kev txawj ntse, koj qhuab koj qhia kuv.